أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه, riwayat yang kedua. Semalam kita sudah membicarakan riwayat sembahyang tasbih yang pertama. Nah, ini riwayat yang kedua. Riwayat ini yang biasa kita kerjakan secara berjamaah di kampung-kampung, di majelis-majelis, di langgar-langgar, di masjid-masjid, yaitu bahwa engkau sembahyangkan empat rakaat seperti takbiratul ihram yang dahulu itu jua. Kaya semalam jua caranya dari awal. Maka engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram itu, "Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka." Atau engkau baca doa iftitah yang tersebut dahulu itu. Jadi bila handak doa iftitah, doa iftitah, bila handak tahandap, baca "Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka." Seandainya kada membaca jua iftitah, ya kada papa jua. Kemudian maka engkau baca "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Boleh ditambah "Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim" 15 kali dahulu daripada membaca Fatihah dan surah. Nah, jadi sebelum kita membaca Fatihah, sebelum membaca surah, itu 15 kali dulu tasbihnya. Tasbihnya 15 kali. Jadi imam membaca Fatihah, kita beranai. Imam membaca surah, kita membaca Fatihah. Nah, ya kah? Lalu pang kemudian engkau baca Fatihah dan surah seperti yang telah terdahulu itu. Nang kita semalam memilih Alhaqumut, Wal Asri, Qul Ya, lawan Qul Huwallah. Ya kah? Empat rakaat. Rakaat pertama Alhaqumut, rakaat kedua Wal Asri, rakaat yang ketiga Qul Ya, rakaat yang keempat Qul Huwallahu Ahad. Handak nang tapanjang, baca Yasin, Tabarak, silahkan, boleh haja jua. Mun surangan. Kemudian maka engkau baca tasbih itu 10 kali, kemudian daripada Fatihah dan surah itu, padahal engkau berdiri. Nah, jadi imbah surah tuntung, makmum Fatihah tuntung, jangan langsung ruku. Baca dulu 10 kali. Berarti hatan berdiri itu jua sudah 25 dapat. Beda semalam, nang riwayat yang pertama semalam itu dapat 15 saja berdiri. Ya kah? Ada yang riwayat kedua, ini 25 dapat, 15 sebelum Fatihah, 10 sesudah Fatihah. Kemudian maka engkau ruku serta membaca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tiga kali. Jadi baca dululah Subhana rabbiyal azimnya, bacaan rukunya dibaca dulu. Bacaan pokok bahasanya tuh. Hanyar tasbihnya, jangan langsung tasbih dibaca. Dan baca olehmu di dalam ruku itu akan tasbih itu 10 kali. Nah, ruku 10. Kemudian maka engkau angkat kepalamu, i'tidal nih, serta membaca sami'allahu liman hamidah, dan baca olehmu di dalam i'tidal itu akan tasbih itu 10 kali. Nah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, 10 pulang. Kemudian maka engkau sujud serta engkau membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Kemudian maka baca olehmu akan tasbih itu di dalam sujud itu 10 kali. Nah, jadi sujud pulang 10 pulang. Kemudian maka engkau bangkit duduk antara dua sujud serta membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kemudian tuntung bacaan duduk antara dua sujud, baca olehmu tasbih itu di dalamnya 10 kali. 10 pulang beduduk. Kemudian maka engkau sujud yang kedua serta membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali bacaan sujud. Dan engkau baca di dalam sujud itu akan tasbih itu 10 kali. Nah, 10 pulang. Ya kah, sujud kedua. Itu sudah selawi berdiri, ruku 10, i'tidal 10, sujud pertama 10, duduk 10, sujud kedua 10, 75 sudah. Jadi rakaat pertama dapat 75 tasbih. Nah, ya kah? Kemudian maka engkau bangkit lalu berdiri betul pada rakaat yang kedua, maka baca olehmu dahulu daripada membaca Fatihah dan surah akan tasbih itu 15 kali. Kayak awal tadi jua. Jadi berdiri pulang, rakaat kedua 15 pulang sebelum Fatihah, sebelum surah. Kemudian maka baca olehmu Fatihah dan surah yang telah terdahulu sebutnya itu. Kemudian maka engkau baca tasbih kemudian daripada membaca Fatihah dan surah itu 10 kali. Nah, kayak tadi jua. Kemudian maka engkau ruku. Demikianlah perbuat olehmu pada rakaat yang kedua itu seperti rakaat yang pertama itu jua hingga empat rakaat. Semalam bilanya siang langsung empat. Bilanya malam manggawi dua-dua. Ya kah? Dua rakaat salam, dua rakaat salam. Maka jikalau engkau sembahyangkan pada siang hari, maka engkau perbuat akan empat rakaat itu dengan satu salam. Nah, ya kalo, dan dengan satu tasyahud jua. Dan jikalau engkau perbuat pada malam hari, maka hendaklah engkau perbuat akan empat rakaat itu dengan dua tasyahud dan dua salam. Nah, caranya yang kaya semalam. Berarti bedanya pintangan mana? Pintangan duduk istirahatnya aja. Riwayat pertama semalam duduk istirahat diisii lawan tasbih. Ada riwayat yang kedua ini, ya kah, kada diisii lawan tasbih, langsung aja bangkit rakaat kedua. Langsung bangkit rakaat kedua, langsung baca pulang tasbih 15 kali. Nah, berarti 75 kali 4, 300 isinya. Nah, mudahan kawa maamalakan kita ya kalo lah. Tahu dah ilmunya ya. Ya paling kada, kada malam ini, kada isuk, tahun kena. Tahun kena kada, tahun kenanya ya kalo. Nang nyata dulu manggawi sembahyang tasbih itu walau sakali seumur hidup, maka dosa-dosanya diampuni. Nah, apalagi kawa manggawi saban malam, atau paling kada manggawi saban minggu, atau paling kada manggawi saban bulan, atau paling kada manggawi saban tahun. Nah, ya kah, saban tahun manggawi. Ya nang diandak urang tadi malam nisfu Sya'ban. Nah, karena di dalam Al-Quran, "La tansaul fadla bainakum." Ya kah? Jangan kada ingat bahwa di antara kamu itu ada kelebihan diandaki Tuhan. Nah, sebagaimana diandaki Tuhan kelebihan di awak manusia, begitu pun jua di dalam hari, di dalam bulan, di dalam waktu, itu ada kelebihan-kelebihan tertentu dipilihakan Tuhan. Ada kelebihan-kelebihan tertentu. Nang kaya hari Jumahat, ya kalo, Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin. Pimpinannya hari dan hari rayanya orang Islam. Nah, pimpinan hari. Bahkan bila ada urang tu nang mati, meninggal hari Jumahat, belain lawan urang meninggal di hari lain. Ada berakat hari Jumat. Dilabihakan Tuhan di situ modelnya. Asal jangan beistilah aja bemati di hari Jumahat. Nah, itu lain. Bunuh diri misalnya hari Jumahat, mati bagus jar. Mati bagus di mana? Itu beidabul sorang ngarannya. Nah, ya kalo. Kaya bulan nang dilabihakan bulan Ramadan ta. Bulan Ramadan. Pahala wajib balas 70, pahala sunat nang kaya mengerja wajib di luar Ramadan. Nah, ganalnya pahalanya. Ditambah pulang malam itu, di malam Ramadan tu ada salah satu malam nang diandaki Tuhan, malam Lailatul Qadar. Nah. Tikus sempat mengaji jua nya. Itu Ramadan ya kalo, nah, dilebihakan Tuhan. Nah, mintu jua malam nisfu Sya'ban. Dalam setahun sakali itu ada malam-malam nang dipilihakan Tuhan, ya kah? Nang kaya malam awal Rajab kan bagus, malam Lailatul Qadar, ya kah? Malam nisfu Sya'ban, malam hari raya. Itu malam-malam itu malam nang doa dikabulakan Tuhan. Bila berdoa, Tuhan mengabulakan. Malam nisfu Sya'ban, bila minta keampunan, diampuni Tuhan. Bila minta lepas daripada kesedihan, dilepasakan Tuhan. Bila handak minta dimudahkan urusan, dimudahkan Tuhan. Bila handak, apa bahasanya, minta pangkat, diberi Tuhan. Itu malam nisfu Sya'ban. Karena malam itu Tuhan keluar jamal sidin, keluar pemurah sidin, keluar kasih sayang sidin nang talabih pada biasanya. Labih pada biasanya. Jadi pinta aja malam nisfu Sya'ban tu. Iya nang diulahakan oleh ulama malam nisfu Sya'ban itu, jar mereka-mereka yang ahlinya, beamalan kita. Nah, iya kah? Kita ni untung di kampung-kampung kita, di wilayah-wilayah kita masih ada nang mahulunakan gawian-gawian baik ni, masih ada lagi. Beberapa kampung di luar sana banyak nang kadada nang mahuluakan. Batasbih kada tahu, bajumahat kada tahu, ya kah? Langgar masigit aja kadada di kampung inya, kasian. Kita ni untung, talalui kampung, talalui jua masigit. Talalui kampung, talalui jua langgar. Bahkan sakampung tu beberapa buting beisi langgar. Kan? Ya kah? Di langgar, di masjid pulang diisii waktu-waktunya ada nang beburdahan. Mandangar anak-anak kita ni lawan burdah di masjid. Kada beuntung lah kita. Ya kalo mun beistilah melajari anak burdah, mendangarakan burdah bisa kada tabaca. Kita nang pengoler ini. Masigit, langgar diisii burdah, diisii ratib, diisii dalail, diisii majelis, diisii kebaikan-kebaikan maulitan. Kada beistilah mendidik anak di sekitar masjid tu. Tahu inya kan, beuntung kalau kita ni ngarannya dihulunakan, ada nang mahuluakan. Hari raya rami kita masih, ya kalo, malam nisfu Sya'ban rami kita. Kenapa ya ada nang mahuluakan? Mahuluakan tu ada. Bahkan di dalam kitab ada riwayat Atha bin Yasar, "Ma min lailatin ba'da lailatil qadri afdalu min lailati nisfi Sya'ban." Tidak ada malam yang paling afdal setelah malam Lailatul Qadar selain daripada malam nisfu Sya'ban. Nah, jadi malam itu beamalan aja kita. Ya kah? Habis tuntung di masigit, sambung pulang ka rumah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 2375. Bila kawa maamalakan itu, walaupun bakaridit malam tu tuntung, ya kah? Kada nang sakaligus tuntung dah, babuihan muntung. Maka orang itu setahunan dijagaakan daripada mara bahaya. Setahunan diamanakan. Kenapa jadi 2375? Karena itu sesuai lawan hitungan huruf subha, ya kah? Subhanakallahumma. Apa bacaannya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, sesuai lawan hurufnya, jumalnya tah. Jadi 2375. Hebatnya Tuhan kawa menyelamatakan Nabi Yunus nang ditaguk oleh anu iwak di dalam laut di gelapnya malam. Selamatakan Tuhan. Nah, hebatnya Tuhan. Jadi maingat kisah itu, ya kah? Nang ngalih aja tuh Tuhan kawa mangaluarakan masalah urusan, apalagi nang sutil, nang halus. Cuman kita banar ai otak kada sampai lalu rasa ganal. Nah, kada membuat Tuhan pang. Coba buati Tuhan bila ada masalah. Buati Tuhan, Tuhan, pian nang maulahakan ulun masalah, kaluarakan Tuhan ai. Jangan maniwas, jangan. Pian jua Tuhan ai nang maulahakan, kada kaya itu kada. Maniwas Tuhan jangan. Nah, ya kah? Baamalan. Bahkan jar, innallaha yaghfiru li jami'il muslimin fi tilkal lailati. Allah Ta'ala maampuni seberataan dosa orang yang Islam pada itu malam, kecuali, nah, ada kecualinya, illa likahinin, kecuali dukun. Dukun, dukun itu tukang tangguh, padahal banyak luputnya jua. Nya dukun tu bahari, bahari ni lah, bakawan lawan suanang iblis. Iblis ini kawa, apa bahasanya, menyontek, menero garisan-garisan takdir manusia di atas langit. Disampaiakan ka dukun. Jadi bila urang datang ka dukun, betakun ka iblis, "Blis, napa nih manusia nih kayapa?" Model kaya kasap si dukun nih, padahal iblis tadi madahi takdirnya. Pang lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadada yang kawanya lagi iblis naik ke langit menyontek, menero, kadada yang kawanya lagi. Berarti dukun-dukun setelah lahirnya Nabi Muhammad berataan dusta. Siapa nang suhunya bedusta? Ya kah, si iblis. Nah, didustainya sapalih hakun. Suhu tuh. Au sahirin, atau tukang sihir. Nah, sihir ini maksudnya gawian-gawian nang bekawan syaitan untuk mahaur urang. Sihir ngarannya, bakanti, bakungsian gawian itu lawan jin, lawan setan. Nah, ya kan? Tukang sihir ngarannya. Kena kirim foto, ya kah, dicucuknya pakai jarum, kasakitan awak urang. Kirim gambar, dibakarnya gambar tadi, kepanasan awak urang, ya kah. Kirim foto, digawinya supaya nang kada sing payuan, supaya nang dagangan-dagangan urang kada laris. Nah, itu sihir ngarannya, ya kah. Tukang sihir di antaranya tah. Au musyahin. Nah, ya kah? Au mudminu khamrin, au aqin liwalidain. Musyahin itu pendendam modelnya tuh. Napa yo ngarannya? Sarik tapi dipendam, tuh dendam ngarannya. Asa kada kawa memaapakan urang. Nah, ya kalau lah. Sedangkan Islam menyuruh kita saling memaapakan. Saling memaapakan. Dendam, urang ini pendendam banar. Napa ya mikrofon kita ini begamat ya? Kalau nyaringnya dikit lah. Au mudminu khamrin, atau orang itu kada kawa ampih bamabuk-mabukan tuh, bulan malam nisfu Sa'ban kada diterima Tuhan tuh. Kada baampih. Macam-macam tuh nang maulah mabuk, khamar di antaranya, ya kalo. Raminya urang banisfuan minta ampun. Inya masih aja lagi, apa bahasanya, katuju bemabuk-mabukan malam itu, kada baampih bahasa kitanya. Nah, itu kada diampuni Tuhan malam nisfu Sya'ban. Mudahan diampuni berataan dosa kita lah. Au aqin liwalidain, atau orang itu anu durhaka lawan kuitan, menyakiti hati kuitan, minta ampun dulu lawan kuitan, napa-napa nang maulah kuitan sarik. Maka bila kuitan tu lah kada ridha, kuitan tu sarik, kada mau nyaman pang hidup. Biar banyak baisi duit, kada mau nyaman hidupnya. Mun kuitan tu sudah sarik, kada ridha, gara-gara kalakuan kita jua, ya kah? Terkadang kehidupan pina mewah, pina nyaman, pina apa jurang tu nyaman ti pang, ya kalo. Tapi urangnya pina muyak, mauk sorangan gitu nah. Kenapa? Mungkin lawan kuitan kada ingat minta ampun. Minta ampun lawan kuitan. Nah, malam nisfu Sya'ban. Cuman jangan mahadang malam nisfu aja minta ampun. Sisanya dipukuli kuitan. Kada kaya itu pang. Nah, ya kah? Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin, "Hadza huwal ahsan wa huwa ikhtiyaru Ibnil Mubarak, wal majmu'u fir riwayataini 300 tasbihatin. Fa in shallaha naharan fa bi taslimatin wahidatin, wa in shallaha lailan fa bi taslimataini ahsan. Idz warada anna shalatal laili matsna matsna, wa idza zada ba'da tasbihi qawlahu wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, fa huwa ahsan. Wa qad warada dzalika fi ba'dir riwayat, fa hadhihi hiya shalatul ma'thurah." Artinya, dan riwayat yang kedua ini yaitu yang terlebih baik, dan yaitu yang dipilih akan dia oleh Sayyidi Abdullah bin Mubarak rahimahullahu ta'ala. Dan perhimpunan di dalam dua riwayat pada empat rakaat itu 300 tasbih. Dan jikalau disembahyangkan akan empat rakaat itu pada siang hari, maka yaitu dengan satu salam jua. Dan jikalau disembahyangkan pada malam hari, maka yaitu dengan dua salam, yaitu terlebih baik. Karena datang daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sembahyang pada malam itu dua rakaat, dua rakaat. Dan jikalau ditambah kemudian daripada tasbih itu dengan katanya, "Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim," maka yaitu terlebih baik. Sesungguhnya datang yang demikian itu di dalam setengah daripada beberapa riwayat. Maka sembahyang tasbih ini yaitu yang dipilih daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada beberapa perkataan jumhur ulama. Nah, jadi yang riwayat kedua ini nang dipilih kebanyakan ulama itu, jadi kita menggawi. Nah, ya kalo. Malam nisfu Sya'ban itu nang nyata dulu Sya'ban itu terkadang kada terpedulikan karena inya antara Rajab lawan Ramadan, ya kah? Rajab lawan Ramadan, ada Sya'ban di tangah-tangah tu terkadang kada terpeduliakan. Padahal di situ akhir penutupan catatan amal manusia. Penutupan catatan amalan manusia tu di situ padahal. Ya, nang Nabi itu puasa tu nisfu Sya'ban, ya kalo, supaya jar Nabi, penutupan amalanku dengan puasa. Nah, ya kah? Jadi supaya Ramadan itu nah bagus dan paling kada Ramadan itu dapat barakat, kalau bisa dapat Lailatul Qadar. Pabila melatihnya? Sya'ban. Kada mau di Ramadan melatihnya handak langsung dapat Lailatul Qadar. Ada penatarannya dulu di Sya'ban itu. Jadi yang pina kalakuan pina buruk, ya kah, ga ubah dulu di Sya'ban bagamat supaya Ramadan ini dapat barakat Ramadan. Karena di Sya'ban itu pelatihannya, mulai Rajab tuh, mulai Rajab pelatihannya. Nah, Sya'ban sambil dilatih pulang tarus sampai ke Ramadan. Itulah orang-orang yang harapan besar di bulan Ramadan dapat Lailatul Qadar. Nah, jadi bulan Sya'ban ini amalan tuh ditambah, keburukan dikurangi, ya kalo, kalau bisa baampih sama sekali. Nah, ya kalo lah, kalau perlu malam nisfu itu berataan diskotik tuh tutup, ya kalo lah. Nah, cuman kada malam itu pang, mun kawa saban malam ai ditutup, ya kalo. Maksudnya malam itu barang itu minimalnya tah. Nah, Masya Allah. Kalakuan dibujuri dahulu. Lawan kuitan kan kayapa, lawan kawan, lawan guru, sambil dibagusi. Nah, malam nisfu Sya'ban itu biasanya kan kita ada nang sudah meimami, itu pun rajin dilajariakan pulang anunya, tata caranya tuh, karena nang ngaran setahun sekali ini bisa kada ingat. Dipadahakan tata caranya pulang, ini, ini, ini cara sembahyang tasbih, ini, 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 ini. Nah, ya kalo lah. Cuman yang paling disiapakan ngaran bajamaah sembahyang nisfu Sya'ban itu di masjid di Langgar nyatanya pauduan. Karena orang banyak biasanya malam nisfu Sya'ban tuh turunan sama hari raya tuh. Hari raya, ya kalo lah. Banyu tuh siap tuh pang tongnya. Yang supaya orang nyaman bauduan kan, supaya nyaman bebasuh-basuh tah. Istinja di WC segalanya tah. Yang kedua, yang diperhatikan tuh nyatanya sound system. Nah, Langgar masih gitu sound systemnya. Kayapa caranya supaya malam itu anu makmum nang tajauh tuh mandangar. Nah, makmum nang jauh mendengar, terutama bebinian biasanya tak ke belakang tuh kada meitihi gerak-gerik orang di muka. Anu mendangar mikrofon haja biasanya. Nah, ini mulai betakbiratul ihram kada terdengar lagi imam betakbir. Lawasnya aja binian imam ini, soalnya salam dah orang. Mikrofonnya mati. Ih, sound system tuh perlu. Ya kalo lah turuhnya acara tuh sound system. Cuman lucu jua lah mikrofon sound system nih pian sudah diatur 3-4 hari dah. Pas sekali acaranya tang timbul kada mau. Anu model kayapa kah sound system nih, behantu siapa bisa jua ya kalo lah. Model kayapa? Kada paham jua. Pas hari acara, padahal bagus dah. Di hari yang 2 hari, sehari, hari H, uma. Iya. Kenapa? Kada paham jua. Anu dasar ada penunggu napa kah lah di sound itu kada tahu jua kita. Anu model, kada paham ja. Mintu jua rajin nang di masjid-masjid di mana kah, di Langgar mintu jua rajin. Panitia nang disalahakan kasihan. Padahal panitia ini sudah bagus sudah inya. Ya kalo cuman kebetulan pas jamnya itu sound systemnya mungkin kalapahan 3 hari tadi sudah dipakai nah dilatih. Hari H-nya ya kalo lah pas uyuh sudah inya. Sian jua, jangan disalahakan jua buhan panitia ya kalo lah. Pas sudah bagus kada bisa dipuji-puji, sudah kada bagus dihapak-hapak. Nah, itu ngarannya kada ingat di jasa. Ya kalo lah. Jadi sound system, apalagi sembahyang hajat ya kalo nang sujud terakhir tuh biasanya mendengarakan mikrofon ini berbunyi kada. Nah. Cuman bila sembahyang hajat sujud terakhir pacangan pian mauk kepala bangkit aja bedahulu. Nah, bangkit bedahulu. Bedahulu mamlah ta. Mau parakah kada, cuman bedahulu sarukun aja karena darurat. Tah behingusan kah? Lilih sudah angka 11 nih bapuluh-puluh kali di sajadah. Hingus nih lilih hiut sidin pulang. Ih, lilih hiut sidin pulang. Sampai sidin mauk tapakan sidin ke burit imam di muka kalau lawasan sujud. Ih, nah, ada nang di belakang nih menjingok, ah belum ja. Nang di belakang pahadangan belum tuh batal sudah. Ah, belum ja. Nang lucu tuh kawan di higa betakon, kayapa wal ja periksa pang di muka. Ih. Nah, ya kalo. Itu bila beacaraan besar ta. Kaya kita nih kan Sabtu akan datang nih, malam Sabtu pacang ganal acara kita. Mudahan hari H-nya tuh sempurna acara kita ya Allah. Dukungan-dukungan nang sound system, relawan, makanan dan sebagainya mudahan secukupnya kita kawa menyempurnakan lah. Dan riwayat yang kedua ini yaitu dipilih oleh kebanyakan ulama ahli tasawuf seperti Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dan Imam Ahmad rahimahullahu taala, saudara Imam Al-Ghazali, dan Syekh Abu Talib Al-Makki rahimahullahu taala yang mempunyai kitab yang bernama Qutil Qulub pada bicara ilmu tasawuf, dan Syekh Ahmad Al-Qushashi Al-Madani rahimahullahu taala, dan yang lain daripada mereka itu. Nah, berarti ini nang dipilih Imam Ghazali ini lawan dangsanak sidin. Nah, jadi Imam Ghazali ini beisi dangsanak. Imam Ghazali ini ngaran sidin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Dangsanak sidin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, itu bedua bedangsanak alim sunyaan luar biasa, ya kah? Bahkan guru-guru kita kebanyakannya anak-anak sidin tuh dasar didikan jadi senyaan. Nah, ya kalo, sepedangsanakan tuh jadi guru, jadi ulama, jadi orang saleh, jadi berataan. Nah, ada kita nih jadi ai jua. Jadi nangapa kada tahu jua. Ya kalo lah. Di Handil tuh, kalo ada guru Abdan kah ngaran sidin, Allah yarham, mudahan dapat rahmat di kubur sidin. Guru pasar jua. Anak sidin tuh berataan jadi-jadi luar biasa. Didikan sidin tah. Masuk kaya guru Syukur kan nang tatuha tuh kan, nang hanyar maninggal tadi guru Zainal lah ngaran sidin, mudahan dapat rahmat jua di kubur sidin. Hanyar maninggal sidin anu radang tenggorokan nang diarit sidin kada gagampangan tah. Jadi-jadi berataan mendidik anak luar biasa. Nah, Imam Ahmad Al-Ghazali ini sidin anu dangsanak Imam Ghazali pernah umpat beimaman lawan Imam Ghazali. Imam Ghazali jadi imam, Imam Ahmad ini anu jadi makmum. Di tangah-tangah beimaman, muparakah si Imam Ahmad ini, muparakah manyurangan, kada jadi umpat beimaman, bebatal anu, bebatal memutusakan beimaman. Tuntung sembahyang, ada rasa mengganjal dalam hati Imam Ghazali, betakun ai, "Kenapa nih Ahmad jadi belapas sembahyang?" Ujar Imam Ahmad, "Jujur ai baucap, ulun melihat awak pian belumur darah hatan sembahyang." Bingung Imam Ghazali, berasih aja jar sidin bajuku. Sampai luar dalam ni berasih aja anu baju ni, pakaian ni, asa kadada bedarah. Sakali dipikir-pikir, ternyata sidin tersadar sebelum sidin beimaman itu sidin anu membuka kitab fikih bab taharah, tabawa-bawa ke sambahyang mambahas, mangupas, mamacah masalah bab darah haid. Jadi hatan sembahyang tu tapikirakan masalah bab haid. Jadi belumuran darah awak sidin, balapas ai ading sidin, ya kalo lah. Balapas ai Imam Ahmad nih. Nah. Lalu ditambah kisah tu oleh Imam Tajuddin As-Subki. Jadi Imam Ghazali betakon, "Ahmad, di mana ikam belajar? Aku handak beguru jua lawan guru ikam." Tampaiakan ai, dipadahakan ai guru ulun di anu, ngaran sidin anu. Datangi sidin, lalu ujar guru tadi, "Ikam kada sanggup Muhammad ai belajar lawan aku. Sanggup aja lah ikam belajar lawan aku nih?" Ujar Imam Muhammad Al-Ghazali, "Insya Allah sanggup aja." Untung tabuat insya Allah. "Insya Allah sanggup aja ulun." Lalu awal-awal pertama nang dilajari lawan Imam Al-Ghazali adalah mamutiki ratik-ratik di lantai. Pakai gamis, basurban, pakai pakaian nang kerajaan, pakaian ulama, disuruh jangan manyingsing tangan. Nah, artinya sidin menyuruh memberesihi hati sama itu nah. Ya nang detik itulah Imam Ghazali katuju memutalahi nang masalah hati, masalah tasawuf. Lalu terkaranglah kitab Ihya Ulumuddin. Nah, itu pelajaran tah ya kalo lah. Jadi kita ni terkadang bila sudah jadi orang di atas, jadi orang hebat, terkadang anu gengsi handak beberesih lantai. Hanyar dikiau orang guru itu gin maajar SD jua, ya kalo lah. Hanyar sehari maajar, honor aja jua, begajih belum. Nah, lalu dikiau kuitan disuruh nukar minyak gas, lalu kada mau. Gengsi, bahari mau ha, ya kalo lah. Pas dapat pangkat, nah itu nang bahayanya hati supaya jangan taubah. Jadi kami merasa beruntung tu lah pernah belajar di Pondok Pesantren Nurul Jannah di Banjar. Bahari kami dilajari memberesihi WC, ada piketnya, memberesihi lapangan ada piketnya, mencabuti rumput ada piketnya, ya kah? Memberesihi sumur nang saluran-saluran sumur tu bau parang tu, nah betetabas. Asuhan Abuya Basyurun bin Ali, mudahan sidin dapat rahmat di kubur jua. Gasan apa garang itu latihan praktek? Ternyata kami di pondok kada hanya sekadar dilajari pakai muntung, pakai kitab, pakai tulisan, tapi dilajari pakai praktek. Supaya kena bila sudah jadi urang, ingatakan sorang bahari betetabas, sorang bahari bebasuh WC, sorang bahari besesimpun lapangan, becabut-cabut rumput. Ingatakan itu. Nah, bahasanya sama itu. Ini sudah jadi tuan guru bersih WC kada mau lagi. Nah, lalu besusuruh urang aja ta. Ada cerita dari mulut ke mulut dikisahkan bahwasanya almarhum Abah Haji, almarhum guru, sidin umpat membersih WC itu kadada yang tahunya, kada melihat orang. Sakalinya sidin caluk kloset itu karena buntu. Sidin caluk pakai tangan sidin sorang. Kadada istilah gengsi handak mencaluk lubang WC itu nah, bakas pangamihan orang, bakas behiraan orang, caluk sidin. Tapi ada nang melihat, "Oh guru, jangan kami aja guru nang menggawinya, kami aja." Kada, jar sidin, aku gin ada tugas jua di sini. Kadada nang istilah gengsi. Kita singgah di masigit melihat WC pina belimbak, belambak ampun orang, manutup baasa, kita cari masjid lain jar. Kada hakun memberesihi tahi orang. Karena diusut-usut tahinya semalam jua. Iya, kada bebasuh ya Allah. Bebang simburakan, bang, nah simburakan. Tadallul ngarannya ya Allah. Siapa garang nyawa, bepangkat napa garang nyawa kada handak memberesihi ampun orang, kotoran orang. Nah, itu bahasanya tuh. Luar biasa han, kada gagampangan leh. Guru tuh bilanya sidin besusuruh ada tuh hikmat dalamnya. Itu dulu nang nyata. Bahkan guru bediam kada mehirani kita aja ilmu. Jangan sampai taitirat di hati, kenapa guru ni kada hakun melajari aku, bediam aja. Diam guru tuh ilmu. Jadi kita harus paham situasi paguruan. Hatan sidin senang, silahkan kita bercengkerama. Hatan sidin bahasanya marah, sidin kada marah pang, cuman kayak marah, ranai, kita bisa-bisa memahami. Nah, atau kalau bisa ulah sidin senang, senang sidin tuh bebarakat sudah hidup. Ya kalau lah, ini hatan sidin merangot ditakuni nang macam-macam nang kada tapi. Guru jar, ulun ni banyak banar bisi masalah jar. Kan masalah dibawa ke paguruan, sidin sudah merangut, yang ditawakakan sidin pakai gelas tuh. Sakali bulik guru napa panyarikan itu jar han. Nyang ngaran kada dapat hidayah handak beguru tadi, lalu macam-macam ai ya kalo. Macam-macam ai. Kisah guru-guru bahari ada nang bapuluh-puluh tahun kada dihirani ya kalo lah. Bapuluh-puluh tahun kada dihirani, betahun-tahun kada dilajari. Dibari tugas sebuting ja, bilanya malam, bilanya subuh handak sembayangan nya likiti lampu. Orang ni disuruh handak mangaji lawan tuan guru, ikam di sini jangan mangaji dulu. Tugas ikam bila handak besubuh likiti lampu. Nah, 100 buting, kalau kada hilap 1000 kah nang dihidupi saban subuh tuh. Jadi nah saban malam. Jadi malam isuk mintu pulang, malam isuk mintu pulang. Kada kawa umpat belajar nih, bahadam aja gawian. Pas sudah sampai waktunya, kenapakah kauyuhan malam itu kada tebangun. Subuh parak bangun hanyar. Munnya sedangkan melikiti lampu ni mun kada bedahulu ari, kada tuntung. Ya nang sidin bah bangun, diampiki sidin, benyala jar sidin. Benyala berataan lampu tadi, bakaramat. Nah, ada gampangan suruhan guru tuh pasti ada rahasianya. Han. Dan memang dasar kaya itu, lalu talimpahakan ilmu. Han. Ya kaya itu pang lah, kita ni mudahan baguru kita ni bujur. Han, kaya itu aja sudah. Terkadang kita ni banyak kesalahan. Banyak kesalahan. Di muka, ya kalau lah kita kawa beadab lawan guru. Terkadang di belakang karena kita membawa ngaran guru, bekalakuan kita guru nang jadi katiwasan urang. Belajar jurang di situ, napa nang didapat kalakuan nang kaya hantu nini jurang. Nah, kada guru lah nang dihantup urang kapalanya. Nya bilanya buntut mahambat kapala nang catuk urang. Maka babaju majelis sapulang. Menjablay urang. Iya. Nah, ini contoh aja, contoh, contoh. Nah, ya kalau lah ada kegampangan tuh membawa ngaran majelis saja sudah luar biasa, harus menjaganya, apalagi membawa ngaran guru sana kamari. Bekalakuan katulahannya tuh kada dirasa jadinya. Mun kita kada banyak minta ampun, salamat sudah, salamat lah itu sudah. Mudahan kita jangan dipisah lawan guru. Cucuk kata ulama tuh, memaraki guru tuh ngalih, ngalih lagi beadab ketika parak. Nah, itu. Terkadang kapaparakan kasisi lawan lalu hilang. Cara menghargai guru tuh hilang. Guru Zaini Fadilah Muara Tewe, mudahan sidin sehat panjang umur. Sidin bekisah lawan kami, ujar sidin bilanya handak melihati mulai luar, urang tuh masih tatawaan di ruangan tuh, berarti Guru Sekumpul belum hadir. Tapi bilanya urang tuh ranai dalam suatu ruangan tuh, berarti ada Guru Sekumpul di dalamnya. Wah, saking takzimnya lawan paguruan. Cuman jar sidin, untung kita wayah ini ada guru, ya kalo lah, hakun jua nang betetawaan lawan murid, beuntung murid tu ngarannya, ya kalo lah. Luar biasanya tuh orang-orang bahari. Cara mangaji. Jadi kita tinggal mencontoh aja lagi, mencontoh. Nah, itu tadi Imam Ahmad Al-Ghazali. Adapun riwayat yang pertama itu maka dipilih oleh beberapa ulama ahli fikih seperti Syekhul Islam Zakaria rahimahullah dan Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dan yang lain daripada keduanya itu. Dan kata Syekh Tajuddin As-Subki rahimahullahu taala dalam kitab At-Tarsyih fi Salatit Tasbih, At-Tarsyih fi Salatit Tasbih, wa yanbaghi lil muta'abbid an ya'mala bi hadis Ibni Abbas radhiyallahu anhuma taratan, wa bima amilahu Ibnul Mubarak rahimahullahu taala ukhra. Artinya, dan seyogianya bagi orang yang berbuat ibadah bahwa terkadang ia mengamalkan akan kaifiat sembahyang tasbih yang di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma itu, dan terkadang ia mengamalkan akan kaifiat yang diriwayatkan oleh Ibnu Mubarak rahimahullah itu, karena kedua-dua riwayat itu sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kalo lah. Nah, jadi sama itu, anu, bisa memakai riwayat yang pertama atau riwayat yang kedua. Nah, atau misalnya besulang sali, tahun kena maamalakan tahun kena, maamalakan ini tahun ini, maamalakan ini. Nah, modelnya sama itu tah. Nah, ya kalo lah. Allahu Akbar. Matiakan anunya pang, apa, mute, di-mute-akan pang satumat. Itu banar ai pasan gitu nah. Nah, ya kalo lah. Jadi sembahyang tasbih ini supaya akal pikiran kita nang nyatanya supaya becerdas, dan amalan-amalan urang bahari nang dapat pangkat yang tinggi kada pernah meninggalakan sembahyang tasbih setiap malam. Bila menggawi sembahyang tasbih lebih-lebih setiap malam, maka kada mustahil pangkatnya akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik pangkat dunia atau pangkat akhirat. Dan nang nyata dulu, hatinya dilembutakan Tuhan, jawaban diberiakan Tuhan, hatinya dibarasihakan Tuhan. Itu amalan sembahyang tasbih. Nah, insya Allah nang akan datang tuh syahdan. Ya Ya kah, Syahdan itu padilat kena tentang sembahyang tasbih lawan doa-doanya. Mudahan sehat, mudahan panjang umur, mudah-mudahan istiqomah, mudahan hati bersih, mudahan diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dan kita meminta mudah-mudahan kada dimatikan kita kecuali telah berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan matinya nanti kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.